78000 доллар біраз кемі бар, дал осы менің бетмаңдайымда тұрған 11-ге 15 болған толық құрылыш аяқтаелік 6 бөлмелі үй сатылады. Амансыздар бардах төтесқа бардын көрер мандары, жалпы қырғызстандықтар, құтманды күніңіздермен бүгінгі шығарылышта сіздерге Ош қарының түндік тарабындағы Нариман Айлы, Чыңгыз Айтматов көшесінің аяғында жайгашкан дал осы толық құрылышы аяқтаелік алты бөлмелі вүйдү тартып егер де кимде ким дал ушундай шаардын шетінен жер іздеп жатқан болса жер үй іздеп жатқан болса анда чамдаңыздар басын айттық башында жетимиш сегиз доллар бир аз кеми бар шаарда үч бөлмелі үйіңіздер болса алмаштыруу жолдары дағын қаралған ээсинин номер экран астында камтылуу ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болады емі жүріңіздер көчө тараптан даректерин сіздерге көрсөтөйүн учурда мен ош шаарынан чыгып тактап айтканда хбкдагы темир жолдон түз нариман айылын көздөп бара жаткандагы негизги трассанын боюнда турамын эгерде сиздер нариман круговой тараптан дагы бери чыгып кетсеңиздер болот бул жакта шаар тараптан келген болсоңуздар темир жолдон 300 метр өтүп жолдун сол тарабына дал ушул бабыр көчөсүнө буруласыздар мына ушул курулуштарды эстеп калыңыздар бул жерде тапчандар сатылат экен а бул жакта таман таштар тактап айтқанда бручаткалар сатылған чоң дүкөн Бұл көчө бабур көчөсү ушул көчө менен сиздер түз бара бересиздер болжол менен бир төрт жүз метрден кейін жолугушабыз жаңағы біз айтқан көчө менен түз келатасыздарбы келе бериңиздер дал ушул видеода көрген екі үйді елестеп калыңыздар бирөөсү бүтө элек бирөөсү мына ушундай заңгырап сонун болуп бүткөн солго буруласыздар дагы элүү метрден кейін дағы оң тарапқа чыңгыз айтматов көчөсү менен бурулуп түз батышты көздөп бара бересиздер жанагы биз көрсөткөн жолдон бурулуп эле оң тарапқа бурулуп кең көчө чыңгыз айтматов көчөсү менен күн батышты көздөй бери басып келе бересиздер жолдун оң тарабын карасаңыздар эки контейнерге көзүңүздөр түшөт қызыл жана өңү өчкөн көк жашыл эми анын жанындағы ушул курулуш буюрса сіздерге насип қылсын дейлі? төрт сотух жер тилкесинде жайгашкан үй сатылуыда. Көчелердегі түзілген шарттарын сіздерге көрсөтөйүн стандарт бетон столбалар тартылып түнкү жарыктандыруулар орун орналған интернет кабелдері тартылған. Суға суу ағы агып өтөт анан таза суу тазасу таза суу чекке ар бир Сіздердегі дағын дайар тұрат, бір басы саңыздар су шығат, достар. Үйіңіздердің есіне чейін тарту ал болады. Анан үйдің сұртыннан артқа, тетігі ажатқанаға және көкінеға бұрылған ход бар, достар. Бұл үйдің ұзын тұрасын айта тұрған болсақ, 15-ке 11, тұрасы 11, ұзыны 15. Жүріңіздер, ұшыл жерден керіп барауыз, а бул жагы болсо 14 төрткө 2 жарым болгон коридор а бул жагы болсо 3 жарымга 6 болгон зал конок бөлмөсү көрдүңүздөр негізі бул мансар типтүү болгон Екі этаж кылсаңыздар дагы болот вычкалардын түтүкчөлөрү орун арматуралар өте бышык сонун тоқылған, достор өзүнө деп акча каражаттарын курулуш материалдарын эч аябаптыр мына ушундай арматуралар ташталган достор Бұл арматура кетет. Егер қаласаңыздар, мұны өзінші бағалап, сату алсаңыздар дағым болады. Құдым әлі әуашындай, бізінші көрсеткен залдай, қонық бөлмесіндей, бұл жағында дағын қонық бөлме орын алған. А, бұл дағын шол 6-6 жарым болып қалады, ұзыны турасы 3 жарым. Жүріңіздер, кейін коридор арқылы дағы бөлмелерге башпағауыз. Бұл оң тараптағы бөлме детский комната 3, 3 жарым тұрасыздар андан сырткары дал ошондой эле бөлмө бул тарапта дагы орун алган үчкө үч жарым детский комната ар бир бөлмөлөрүндө вытчка орун алган бул ата уктоочу бөлмө узун туурасын айта турган болсок 4,5га 3,5 жарым жүрүңүздөр сиздерге ушуга эле окшош дагы бир бөлмөнү көрсөтөйүн Мынаке. көрдүңүздөр э дал ошондой ата уктоочу бөлмө эми Бұл подвалдағы бар. Көрдіңіздер бе? Мұнысы жер монолиттенген. Мұның асты подвал, кухня тақтап айтқанда. Оның турасын айта тұрған болсақ, 1 2 3 4 5 екен. 5 метр турасы. Жүріңіздер. Бұл хот арқылы сіздер ажатқанаға жана кухняға келіп барсаңыздар болады. Бұл жақта еме ешігін ашалбадық. Егер ашсақ, көрсеңіздер болмақ. 11-ге беш болгон кең чоң бөлмө кухня каалагандай кухня кылып пайдалансаңыздар болот айнектери чоң чоң экен достор бул жакта дагы айнеки ачылган ушундай жетимиш сегиз миң доллар бир аз кеми бар сүйлөшүү жолдору каралат шаардан үч бөлмөлүү батириңиздер болсо алмаштыруу жолдору дагы каралган ынтымактуу кошуналарыңыздар жашайт андан сырткары сиздерге көрсөтүп коеюн бул жердеги кирпичтер мына кирпич майда құм, шағыл, бұл дағы кірпіш тағын сіздерге белек қатары қалады. чамдаңыздар сіздерге насип қылсын? 78 000 доллар біраз кемі бар Батерлерге алмаштыру жолдары қаралған.